Salut, c'est Nathan avec sa nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vais vous présenter ma maison parce qu'on va faire un tour de vélo à 100 mètres. Donc c'est déjà long, 100 mètres en vélo. Voici ma maison. Voilà la maison. Là, je vais vous présenter mon vélo. C'est un peu celui-là. Et jusqu'à là-bas. Donc, c'est parti pour la promenade. Donc, c'est parti. Hop, hop. Waouh, c'est trop bien. Oh, c'est la première fois que je mets du scotch. En fait, sur ma tablette, je l'ai accroché à mon vélo. Donc, c'est parti pour 100 mètres. On est à vélo, on n'est pas à voiture. Si vous voulez le faire, mettez une bande de scotch qui traverse la tablette, le téléphone et du vélo. Vous l'accrochez à un morceau de vélo et un morceau à la tablette et que ça arrive sur l'autre. Donc là, on est allé jusqu'au bout et là, on est en train de revenir. Donc on va faire à peu près 5 tours. Donc là, on va vous présenter un peu en bas. Vite, mais en vélo, parce que je pédale très vite. On arrive bientôt là. Oulala. Ah, il faut tourner, sinon c'est écrasé contre le portail. Allez, c'est parti, on va refouler les bandes là. Voilà, on va très vite. Wow. On va très vite là. Ah, on va très vite. Sans ralentir, donc là j'ai fait à peu près 500 mètres. Je suis pas fatiguée, 500 mètres c'est pas beaucoup à vélo. Je l'ai déjà fait avec 5 km en vélo. Je vous dis ça prend 1 heure. Là vous reconnaissez. J'espère que vous reconnaissez. Voilà. Là, on est en train d'aller au portail. Je siffle un peu. On est au portail.
Regardez à peu près les voitures, si vous les voyez. Bon, ça sert à rien de voir les voitures. Donc là, on revient et ça sera 3e tour. Donc là, on revient au portail. Excusez-moi, parce que c'est le vélo. Eh oui, c'est le vélo. Et là, ça sera mon 4e tour quand je serai au portail. Waouh! Excusez-moi. Donc là, c'est parti. On revient là. Donc là, j'ai fait 5 tours. Donc j'avais pas compté un tour que j'avais fait. Donc là, on va bientôt à la maison. On est bientôt arrivé. Wow, wow. Donc on est arrivé. Donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas de vous abonner à ma chaîne et n'oubliez pas, c'est le Boranator Nature.